Тӳрех калатӑп, вӑл темле хӑватпа ҫак Сӑлапа ялӗнчен шӑтса тухнӑ ҫутӑ талант, хаваслӑ талант. Чӑвашсен паллӑ композиторӗ, хор дирижерӗ, Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Герман Степанович Лебедев ҫуралнӑранпа сисӗнмесӗрех 100 ҫул та ҫитрӗ ав. Сӑмах та ҫук, вӑл хайланӑ кӗвӗпе калӑпланнӑ республикӑмӑрӑн патшалӑх гимнӗ унӑн пултарулӑхӗнчи вышкайсӑр ӳсӗмӗ. Мухтав юррин кун-ҫулӗ хӑйне май питӗ интереслӗ. Хаяр вӑрҫӑ кунӗсенче 1944 ҫулта ҫуралнӑ вӑл. Раҫҫей патшалӑхӗн хальхи гимнӗ Александров ҫырнӑскер чӑвашӑннинчен кӑшкӑн аслӑрах. 39 ҫулта ҫутта тухса 44-мӗшӗнче хӑйне тивӗҫлӗ вырӑн йышӑннӑ вӑл. Лебедев вара хӑйӗн пулас шедеврне Петр Осиповӑн Чӑваш академи драма театрӗнче лартакан Тӑван ҫӗршывра пьеси валли ҫырнӑ. Вӑл тахҫанах ҫав ҫулсенченех халӑхӑн чи юратнӑ юрри пулса тӑчӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл халь ӗнтӗ уже 20 ҫул пирӗн республикӑн официаллӑ гимнӗ шутланса тӑрать. 1950 ҫул. Мускавра Союзсен ҫурчӗн колоннӑсен залӗнче Чӑваш автономи республики 30 ҫул тултарнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Сцена ҫинче Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ симфони оркестрӗпе Тӑван ҫӗршыв ҫинчен юрӑ шӑрантарать. Зал ӑна тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑнать. Чӑваш юрри кашнин чунне кӗрсе вырнаҫать. Паллӑ Литва поэчӗ Антон Свенцлов каярах уяв кӗрекинче ҫак юрӑра халӑх чунӗ, ҫавӑнпа вӑл ӗмӗрлӗхе юлма тивӗҫ. Ку чӑн-чӑн гимн тени хавхалансах. Тата маларах вара 1946 ҫулта Иван Мучи ҫыравҫӑ-сатирик ытарлӑн Тӑван ҫӗршыв ҫинчен юрӑ питӗ мӑнаҫлӑн янӑрать, чӑваш гимнӗ пекех тесе палӑртнӑ. Тӗрӗссипе нумайӑшӗ, ахӑртнех, Герман Степановичӑн Тӑван ҫӗршыв юрри мӗнле тертпе гимн пулса тӑнине пӗлмест те. Тепӗр чухне пӗлменни те лайӑхрах тен. Ҫапах та итлер-ха пурнӑҫ тути-масине пире кирлинчен те ытлашшипех астивмешкӗн лекнӗ ҫынна. Республика гимнне, республика эмблемине тӑвас тенӗ чухне эпӗ ним иккӗленмесӗр тӳрех Тӑван ҫӗршыв юрра сӗнтӗм. Республика гимнне йышӑнмашкӑн. Малтан хам шухӑш та пурччӗ. Наци конгресӗн гимнне тӑвасшӑнччӗ кунта. Анчах та шутласа пӑхрӑм та аки-сухи наци гимнне тума лайӑх. Тӑван ҫӗршыв республики гимнне тума лайӑх. Мӑнаҫлӑ лайӑх янӑрать. А нумай хирӗҫ пулчӗҫ вӗт. Ай-яй, вот вот ведь ҫав чӑвашӑн кӗвӗҫлӗхӗ вӑл ҫавӑнта та пулин ҫиеле тухать. Вот хӑйсен пиҫнӗ-пиҫмен кӗввисене гимн валли сӗнеҫҫӗ, сиксе тавлашаҫҫӗ. Тукташ сӑмахӗсене мӗн пек сиксе ларчӗҫ паллӑ писательсемех. Вот вӑл ун пек кӗреке юрри. Гимн вӑл кӗреке юрри. Ӗҫкӗ юрри ӑнлантарса пама лекет. Гимн вӑл ӗҫкӗ юрри, кӗреке юрри вӑл. Тата ӑна тӑрса, алла курка тытса юрламалла. Вара тавлашу хаяр пулчӗ. Ман пӗр папка вӑл пуҫтарса пыни. Вулаттарма, кӑтартма пултаратӑп. Но никам та ҫӗнтереймарӗ Тӑван ҫӗршыв юрӑ кӗввине. Ӑна мускавсем те, Мускаври паллӑ композиторсем мухтаҫҫӗ. Вӑл тӗлӗнмелле ҫуралса тухнӑ япала. Унта пӗр сассине те улӑштарма май ҫук. Вӑл темле ҫӳлтен аннӑ ӑнӑҫу пуль тепе пулнӗ. Чӑваш чунне кӗвве хывса ӑна музыка тӗнчинче тӗлӗнмелле тӗрӗс кӑтартма хевте ҫитернӗшӗнех нумай ӑру ҫак талантлӑ ҫынна асра тытса пурӑнмашкӑн тивӗҫ. Халӑхран тухнӑскер, вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех унран уйрӑлмасӑр, ун сывлӑшне туйса уншӑнах пурӑннӑ. Шупашкартан инҫех мар вырнаҫнӑ пысӑк мар Салабай ялӗ. Ку тӑрӑхри ытти чӑваш ялӗнчен вӑл нимӗнпех те уйрӑлсах тӑмасть-тӗр. Ҫавӑн пекех асамлӑ ачалӑх тӗнчине аса илтерекен кукӑр-макӑр урамсем, ҫырми-ҫатри, пӗчӗк пӗвесем, чуна ҫывӑх ӳкерчӗк. Тата тӑван тавралӑх, шурӑ Атӑл, унта ярӑнакан шурӑ акӑшӗ, ытарайми сӑнарлӑ тата чӑн чӑвашла, питӗ чунлӑ-ҫке-ха. Чӑваш юрӑ искусствин генийӗ чухӑн хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Салапайӗнче шкул пулманран унӑн кӳршӗри Варпуҫӗнче букварь вӗренме тивет. Каярахпа Анат Кӗнерте сакӑр ҫул вӗренмелли шкулта пӗлӳ пухать. Унта ӑна пурнӑҫ ҫулне суйласа илме кунти директор тата юрӑ урокӗсен учителӗ, Чӗмпӗр чӑваш шкулне пӗтернӗ Тимофей Малышев нумай пулӑшнӑ тесе шутлаҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтшӑн вӑл питӗ хаклӑ ҫын пулнӑ. Эп хам капла шутлатӑп. Ҫав Тимофей Степанович Малышев, Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗреннӗскер, Иван Яковлевичӑн юратнӑ вӗрентекенӗ, Ивановпа Федор Павловӑн юлташӗ, калавсем ҫырнӑскер. Унӑн калавсем пур, упранаҫҫӗ. Ҫав музыкӑна юратаканскер, Чулхулана кайса тӑраса шкул валли физгармони туянса килнӗскер. Вӑл, паллах, мӗн чухлӗ те пулсан Герман Степановича витӗм кӳнех пуль тетӗп. Ача чухне хӑварнӑ хӗлхем вӑл кайран аталанса пырать. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Герман Степанович музыка училищине кӗрет вӗренмешкӗн Шупашкарта. Кайран ӑнӑҫлӑ, талантлӑ, талантлӑ. Кайран Ҫӗмӗрлене яраҫҫӗ хор ертсе пымашкӑн. Вӑрҫӑн унта вӗрентет. Композиторсен союзне илеҫҫӗ. Пурнӑҫ шелсӗр. Паян Герман Степановичӑн тӑван ҫемйинчен ҫак ҫут тӗнчере пурӑнакансем ҫук. Шупашкар енчи Салапай ялӗнче Лебедевсен тӑван килӗнче аслӑ композиторӑн йӑмӑкӗн хӗрӗ Зоя Васильевна ҫемйипе пурӑнать. Ялти библиотекӑра ӗҫлекенскер Герман Степанович пуян еткерлӗхне упраса хӑварайманнишӗн кулянать вӑл паллах. Пирӗн аннен пиччӗшӗ пулать. Вӗсем пурӑннӑ чухне Герман Степановичсен тата ун тӑванӗсем пулнӑ. Тӑванӗсем Валериан Зиновий, Клавдия и Феоктиста. Пӗртӑвансем пулнӑ. Мӗн аннесем каласа панӑ тӑрӑх, эпӗ ҫакӑ аса илсе юлтӑм. Вӗсем чӑнах та питӗ музыкӑна юратнӑ. Дедушкипе бабушкисем питӗ вӗсем тоже хӑйсем питӗ гармошкӑпа каланӑ. Бабушки яланах ҫантӑк мероприятисене ӗҫке-ҫике кайсассӑн яланах пӗрле юрланӑ. Ҫавӑнпа та ачисем те вӗсен ҫак пен Герман Степанович ачисем, ну, пурте Герман Степанович та мӗн ашшӗ-амӑшӗн ҫулӗпе кайнӑ. Вӑл тоже питӗ ҫавнашкал пирӗн ялта ҫавӑн пек чаплӑ, пултаруллӑ композитор пулса тӑнӑ. Герман Лебедевӑн ҫӗршывхи менелникне Чӑваш Ен шайӗнче те чаплӑн уявлаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпех сумлӑ ентеше чыслассипе ҫыхӑннӑ пысӑк ӗҫсене палӑртнӑ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнченех Герман Степанович ячӗпе вӗрентӳпе культурӑра уявсем йӗркелесси йӑлана кӗчӗ. Ку тӗлӗшпе ҫамрӑк ӑрупа тӗллевлӗн ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ. Лебедевӑн тӑван ялӗнче Салапайӗнчи шкулта вӗрентекенсем тӑрӑшнипе мухтавлӑ ентешӗн чӑваш юрӑ-кӗвви тӗнчинчи пӗлтерӗшне манмаҫҫӗ, ачасем те ӑна ӑша хывса ӳсеҫҫӗ кунта. Герман Степанович Лебедев питӗ тӑхӑрҫӑ 13-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Вӑл тальянка, Эх, Иван юрӑсен кӗввине хывнӑ. Герман Степанович Лебедев питӗ пултаруллӑ, ӗҫчен ҫын пулнӑ. Пуҫламӑш пӗлӳ вӑл Варпуҫ ялӗнче илнӗ. Кайран пиллӗкмӗш-саккӑрмӗш классенче Анат Кӗнерти шкулта вӗреннӗ. Атӑл хӗрне тухрӑмӑр, тухрӑмӑр, тантӑшсене пухрӑмӑр, пухрӑмӑр. Саркаланса юрлама Ҫурхи куна ырлама, саркаланса юрлама, ҫурхи куна ырлама. Капӑр тумпала тухатӑп урама эп каҫхине, Купӑса тӑсса яратӑп, илӗртетӗп хӗрсене. Вӑййа тухӑр-ха хӗрсем, сар чечек пек саррисем, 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 ик ҫӳҫ хӗрри кӑтрисем. Купӑспа ӑста вылятӑн, хута эс чипер сӑнран, ҫичӗ хӗр пуҫне ҫавратӑн, халь саккӑрмӗшне шыран. Эх, Иван, эх, Иван, намӑсна ӑҫта хуран? Эх, Иван, намӑсна ӑҫта хуран? Манӑн купӑс янкӑшсассӑн каҫ илемӗ ҫӗкленет, хӗр-упраҫӗ те хавассӑн ташламашкӑн пикенет. Ташша тухӑр-ха хӗрсем, сар чечек пек саррисем, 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 ик ҫӳҫ хӗрри кӑтрисем. Герман Степанович Лебедев пирӗн ялта ҫуралса ҫитӗннӗ ҫамрӑк чаплӑ ҫын пулнӑшӑн эпир мухтанатпӑр Салавайкасси ҫыннисем. Эп ҫав ятпа эпир пӗлтӗр стена строить турӑмӑр. Ял варринче кунта парк тӑвасшӑн эпир. 2008 ҫулта тума пуҫларӑмӑр. Ял ачисемпе пухӑнса хамӑр ҫакӑнта пухӑнтӑмӑр та калаҫса татӑлтӑмӑр. Ҫак ҫырмана йӑмрасене, ҫӗрӗксене веҫех тасатрӑмӑр, касрӑмӑр, пуҫтартӑмӑр, майлаштартӑмӑр. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ ҫулсерен тытса пыракан йӑлана пӑрахмасӑр кӑҫал та черетлӗ концерт сезонне Герман Лебедев хайлавӗсенчен йӗркеленӗ программӑпа халӑха тӗлӗнтерчӗ. Герман Степанович Лебедев иккӗмӗш ӑрури чӑваш композиторӗсенчен чи сумли, паллӑ музыкҫӑ тата фольклорист Владимир Кривоносов вӗренекенӗ. Ун юррисем, паллах, халӑх юррисем тесе калама май ҫук. Вӑл, вӑл хӑй шутласа кӑларнӑ интонацисем, хӑй пуҫӗнче шутласа кӑларнӑ, хӑйӗн туйӑмӗсенче, хӑйӗн чӗринче шутласа кӑларнӑ кӗвӗсем. Вӗсем анчах та хӑйсен шӑнӑрӗпе, хӑйсен ӑшӗнчи пысӑк вӑйӗпе чӑваш юррисем. Мӗн ӗнтӗ уйрӑмах мана килсе ун юррисем уяв юррисем манерлӗрех. Вӗсен питӗ темле хӑйне майлӑ ҫепӗҫҫӗн аталанса, чун-чӗрене йӑпатса ҫав вӑхӑтрах темле пысӑк туйӑмсем ҫуратаҫҫӗ итленӗ чухне. Унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ Чӑваш Республикин юрӑпа ташӑ ансамблӗпе ҫыхӑннӑ. Вӑл унта 30 ҫул ытла тӑрӑшса ӗҫленӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех. Ятарласа хӑйӗн пултарулӑх коллективӗ валли хайланӑ произведенисем каярах чӑн-чӑн халӑх юррисем пулса тӑнӑ. Мӗн чухлӗ хитре юрӑсене халӑх халь те манса каймасть. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн ансамбль ӗҫленӗ пирки ансамблӗн концерт программисем тӗрлӗ стилистикӑллӑ тухаҫ. Пирӗн юрламалла та, ташламалла та, шӳтлесем те тумалла та, унта калаҫма та. Ҫавна питӗ лайӑх астуса тӑрать. Ҫавӑнпа та ун ташӑ кӗввисем нумай. Ытти композиторсемпе танлаштарсан, акӑ пӗтӗм халӑхра сарнӑ Атьӑр вӑййа тухар-и е ҫаран ҫинче чечек нумай, е такмаксем, шӳтлӗ такмаксем, то есть тем те пур баянсем валли ҫырнӑ ташӑ кӗввисем, пирӗн ташӑсем валли вӑл питӗ нумай музыка ҫырнӑ ӗнтӗ. Ҫавсем ҫав вӑхӑтрах ун шӳтлерсем те нумай вӗт-ха. Эх, Иван, Сар каччӑ, Мӑн кӗрӳ такмакӗсем, ну, тем те калама пулать. Тепринчен каласан, ҫак хор валли анчах мар ӗнтӗ вӑл. Тата телевизор пӑхакансем пӗлеҫҫӗ, 50-мӗш ҫулсенче пӗрремӗш хут ансамбльте хӗрарӑмсен квартечӗ пуҫланать. Унта ӗнтӗ Тамара Чумакова, Мария Васильева, Зоя Корнишина, Зоя Денисова вылякансем. Ҫав ун чухне вӗсем юрлама пуҫласан малтан вӑхӑтра вырӑс юррисем чӑвашла юрланӑ. Вӗсем валли Герман Степанович питӗ нумай юрӑсем хӗрсен юрри улӑх тӑрӑх утрӑм та утрӑм е кукуруза такмакӗсем, ташла тусӑмӗ ташла пурте халӑхра анлӑ сарӑлнӑ юрӑсем. Улӑхра курсан чечек ешӗл ҫуркунне ан васка эсӗ татма чи илемлине, чи илемлине, чи илемлине. Пӗрле ӗҫленӗ чухне хаваспа, кӑмӑллӑ вӑхӑтсем, ҫамрӑк вӑхӑтсем. Эп ялтан килнӗ пирки Ун пек юрламаллине эп шутламан малтан, но эп яланах юрласа ҫӳренӗ. Юрлас килнӗ ман. Школ пӗтернӗ хыҫҫӑн эп килнӗ пединститута. Музыкальное отделенине. Вара пӗр ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн мана Ильметовпа пӗрле вӗреннӗ эпир. Ильметов калать, эс кунта мӗн туса ҫӳрен тет. Он кай тет ансамбле юрлама тет. Карӑмҫан килсе пӑхрӑм ӗнтӗ. Ҫавӑнтан, ҫавӑн хыҫҫӑн. Шкулта вӗреннӗ чухне ачасем тоже калатчӗҫ мана, айтӑр кайса пӑхсан та тесе. Килтӗм, йышӑнчӗ мана Герман Степанович Лебедев ун чухне. Саша Орлов пӗрле килчӗ манпа пӗрле. Пире иксӗмӗре илчӗҫ. Ну, ҫынсем нумайччӗ, конечно. Хӗпӗртерӗм, конечно, тем пекех. Но ӗҫленӗ чухне мӗн тери кӑмӑллӑ ҫын вӑл, хаваслӑ ҫын. Унӑн кӑмӑлӗ ҫав тери аван, пысӑк кӑмӑллӑ ҫын тесе каламалла, наверное, ӑна. Пысӑк шухӑшлӑ ҫынччӗ, ҫын пулнӑ вӑл. Ӗҫлетчӗ, постоянно ӗҫлетчӗ. Эпир ирхинче гастрольте чухне ҫывӑрса выртатпӑр. Поздно килетпӗр те пирӗн ӑҫта каймалла? Ҫывӑратпӑр эпир ирхинче. А пӑхатӑн та вӑл ӗҫлет. Он ҫав сӗтел ҫинче нотӑсем выртаҫҫӗ, нотный тетрадь ҫырать. Савӑнӑҫлӑ, савӑнӑҫлӑ вӑл. Яланах савӑнӑҫлӑ. Усаллине куна вӑл тарӑхнине пӗрре те курман. Вӑл кулса ирттерсе яратчӗ. Пулмасть мӗн те пулсассӑн, может быть, хӑй тарӑхнӑ та пулӗ. Сразу пулмасть, ҫук, палӑртмастчӗ. Кулать те, ну, пулмарӗ-ха, давайте-ка малалла тепре туса пӑхатпӑр тетчӗ. Но тӑрӑшатчӗ вӑл пире. Но ӗҫленӗ чухне тоже пулӑшатчӗ вӑл пире. Анат Кӗнер шкулне вӑл хӑй унта вӗреннӗ. Унтан вӑл Кӑштинчетре кашни чӗнмессеренех пыратчӗ. Ҫитнӗ утмӑлмӗш ҫитмӗлмӗш ҫулсенче иртнӗ ӗмӗрте унта эпир вӗренсе тухнисем йышлӑн пухӑнаттӑмӑр. Кашни ҫулах пухӑнаттӑмӑр. Чӗнмессерен Герман Степанович пыратчӗ. А вӑл пырсассӑн, хӑвӑрах пӗлеттӗр, тӗлпулу уява ҫаврӑнса каять. Юрӑ янӑрать, ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Тата вӑл танлӑ, чыслӑ, капӑр костюмпа пыратчӗ кашнинчех. Пысӑк ҫамкаллӑ, тӑпӑл-тӑпӑл, пӑхма илемлӗ. Ҫынсем тӗлӗнсе пӑхаҫҫӗ. Ирхине тепӗр ҫӗнӗ килет те пире кӑтартать артистсене. Вот ҫакӑн пек юрӑ илсе килтӗм, атьӑр илсе пӑхатпӑр, пӗрле итлетпӗр. Сюитӑсем пулсассӑн пӗтӗм музыкине хӑй выляса парать. Карнӑм пирӗнтен ыйтать, мӗнле тет, сире килӗшет-и килӗшмест-и? А пирӗншӗн яла килӗшнӗ. Вӑл хӑй питӗ кӑмӑллӑ ҫынччӗ, юрри-кӗвви те ун питӗ кӑмӑллӑ. Хӑйӗн пек. Хӑйӗн пек. Килӗшет. Пире анчах мар, каран халӑх итлесе пӑхать, халӑха та питӗ килӗшет. Пирӗншӗн Герман Степанович вӑл яланах асра. Эпир ӑна ун пӗрле ӗҫленӗ чухне те питӗ хисепленӗ, халь те ӑна эпир манса каймастпӑр. Уншӑн унӑн президенчӗсене пӗтӗмпех репортажа тытса тӑратпӑр. Хӑй ҫын питӗ кӑмӑллӑччӗ. Тимофей Фандеев композитор калатчӗ. Эп, тет, вӑл мӗнле, вӗсем туслӑ пулнӑ питӗ, хӑй каласа кӑтартатчӗ Тимофей Фандеев. Эп, тет, разведкӑна каяс пулсассӑн, только, тет, Герман Степановичпа кайтӑмччӗ, вӑл, тет, нихҫан та подводить тумасть, шанчӑклӑ ҫын. Иккӗш те музыкисе те, чӑнах та, питӗ хитре ҫыратчӗҫ. Фандеев та, Герман Степанович та питӗ ун илемлӗ музыка, кӗвӗ-юрӑ. Тата гармони текен япала пур. Вот гармонисем хӑйне евӗрлеҫҫӗ ун. Ҫав музыкӑна илемлетсе пыракан аккордсем, сассем питӗ илемлӗ. Ун чухне эп хорта юрлаттӑм. Каярахпа пӗччен юрлама пуҫласассӑн Герман Степановӑн юррисене эпир эп нумай юрланӑ. Тальянка, Ҫитҫырма, Ҫӗн хӑта юрри, Шурӑ юр тата ытти юрӑсене юрларӑм эп вӑл ҫырнӑ юрӑсене. Пӗррехинче вӑл ӗҫе килсен мана чӗнсе илчӗ те, Коля, сан валли юрӑ ҫыртӑм тет. Итлесе пӑх-ха тет. Вара вӑл рояль умне ларчӗ те юрласа кӑтартрӗ мана. Ӗҫкӗ мыскари ятлӑ тет. Сӑввисене Василий Давыдов Анатри ҫырса пачӗ тет. Кӑҫал ҫапла Микула така пуснӑ ятпала чӗнсе килчӗ хӑнана. Ватӑ Услап Ваҫҫана, вӗҫкӗн варан Мируна, Анаткасри Антуна, вӗҫкӗн мӑран Мируна, Анаткасри Антуна. Ҫак юрра вара эп ӑна питӗ нумай хушши, питӗ нумай ҫул хушши юрларӑм. Куракансем ӑна питӗ хапӑл туса йышӑнатчӗҫ. Ытти юрӑсене те юрларӑм эпӗ Герман Степановичне. Герман Степанович Лебедев ҫинчен каламалли нумай. Вӑл питӗ ырӑ ҫынччӗ вӑл. Вӑл никама та усал туса курман, никам ҫине те вӑл пысӑк сасӑ хӑпартса калаҫса курман вӑл. Хӑй питӗ ырӑ ҫын пулнипе те ун юррисем те питӗ ҫепӗҫ тухрӗҫ пуль тесе шутлатӑп эп. Ун юррисене нихҫан та халӑх манмӗ, хӑйне те манмӗ. Ун юррисем яланах янӑраса тӑрӗҫ пирӗн чӑваш халӑхӗнче. Юрӑпа ташӑ ансамблӗнче Герман Степановичпа ҫумма-ҫуммӑн юратнӑ мӑшӑрӗ Анастасия Львовна, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ артистки, ӗҫленӗ. Тӗлӗнмелле пултаруллӑ тандем. Аслӑ композитора пурнӑҫ тӑршшӗпе хавхалантарса пынӑ муза. Ну, кӑмӑллӑ ҫынсем вӗсем. Хӑйсем хушшинче питӗ лайӑх пурӑнаҫҫӗ. Кӑмӑллӑ. Вӗсене пӑхсассӑн мӗнле каламалла? Лайӑх пурнӑҫ тунӑ вӗсем. Пӗрле, пӗр шухӑшран пурӑннӑ вӗсем иккӗшӗ те. Гениллӗ композиторӑн Герман Лебедевӑн музыки чӑваш наци культурин пуянлӑхӗ. Унӑн кашни хайлавӗнче халӑхӑн чун хавалӗ, ҫӗкленӳлӗхӗ тата тӗлӗнмелле чунлӑхӗ выляса тӑрать. Герман Степановичӑн вилӗмсӗр юрри-кӗввисӗр республикӑра чи ҫӳллӗ шайри пӗр уяв та, концерт та иртмест. Ҫӗнӗ куна та эпир Лебедев ҫырнӑ Чӑваш Республикин гимнӗпе пуҫлатпӑр. Малашне те ҫапла пултӑрччӗ.